titiang ring para sedaya sami kraman titiang duaning akéh puniki alit duéné ngiring among. Pang ten wénten minabda sanan-sanan punika ngametuang cala sané nénten becik. Nah, titiang mangda among alit duéné puniki mangda rahayu, nénten wénten biota, nénten wénten pamargi sané nénten manut. Jadi sedaya sami puniki astu tiang. Indik kawéntenan parade ogoh-ogoh puniki. Inggih, punika titiang duaning sampun galah puniki, pangampura minabda wénten semaya utawi pamargi sané nénten manut sajeroning angga nyarengin pakaryan puniki titiang aturang suksma dahat pisan. Inggih punika ngiring ngawitin indik pamargi puniki, mangkin ugi titiang antuk pamargi utawi pamilet parade ogoh-ogoh puniki duaning sampun galah. Puniki atur titiang suksma, titiang ungkah pamargi puniki antuk Om Awighnamastu Namo Sidham, pamargi parade ogoh-ogoh puniki jagi kawit.